Jone, qai mai koto mai na bata. Tolo. Ia vinaka vakalevu, ni bula, ni yadra vinaka tale mai turaga kei na marama, o ni dau taleitaka tiko na Sureti se Maqa, au mai vakabula vakayadra tu yani oqo ena vanua vakaturaga oqo e Vusia, Kukubau, Tailevu. Ni dua na marama oqo o Seniana Biaukula, marama ni Vusia, Kukubau, Tailevu. E sa mai text-taka yani se vakauta yani nona ingredients ni cakacaka ni taviokaca. Mo na qai vidavidaitaka yani vei kemuni se vaivei na ouch tavioka yaca, ouch mama, ouch Vusia. Wili lako mai, daru lako i loma. Sema mai valenikuro oqo, daru na qai duavata yani na kena vidavidai yani vei kemuni na tavioka yaca, ouch mama, ouch Vusia. O io! Bula vinaka Seniana. Au sa mai tu qo ena loma ni valenikuro nei Seniana Biaukula. Ia, na ingredients ni tavioka yaca, e dua na bilo suka sa toka qo, rua na kena niu sa kari oti, raica, niu ya, qai lima na kena bilo tavioka yaca, e tolu na sipuni bata, ouch bata, ouch mama, qai tolu toka na kena yaloka, warai ni yaloka ni dinosaur, qo na yaloka ni toa. Na ka e daumaka kina, qai tolu toka na kena drop vanilla. Wow, ouch vanilla. Na kena topping qo, rogoca, condensed milk, qai vata kei na cheese. Keirau sa na vakarau tekivu bulia yani vei kemuni na tavioka yaca ni Vusia. Ouch Vusia, ouch mama. Na tavioka yaca ga qo sa na loba. Raica. Me lako tani na kena wai. Ia, drain taka na kena water. Ke bale ko na tavioka ko sa loba oti qo, ko sara qo na qai caka. Io. Ia. Sega ni ko na kena wai warai, na tavioka toka ni qoi. Qoi na tavioka. Tolu na kena yaloka. Nanuma tiko mo sa cakacaka tiko, cakacaka oti vaqo, lai masia na mai ni kana, kua ni vucesa. Raica turaga kei na marama, na gauna ko sa na mix taka kina na yaloka, na bata, na suka vata kei na tavioka yaca, sa na vaqo toka na kena irairai. Qo vaka ga da gunu ice cream tu vaka vanilla. But wait, na vanilla na qai lako na gauna me sa mix kece kina na tavioka yaca. Dua na bilo wai na vaka niu. Niu. Loba. Sova vaya, vavulotaka. Raica, sova yani na niu sosoko. Waki rawa. Sa vakatotolo tale. Au sa vakatotolo, sa via kana tiko, lala tiko na kete. Mix taka vinaka. Raica. Sa via daumaka sara tiko mai na kena irairai. Vei kemuni na marama tina, na gone yalewa, kevaka o sega ni kila tiko na cakacaka ni tavioka yaca, gole mai Vusia vei Seniana. Seniana rawa ni vakavulici kemuni. Sai ga, sa sai. Sa form sara tiko ga na tavioka yaca qo, e? Ia. Raica qo sa waki tiko, sa waki tiko na ingredients ko talanoataka tiko yani vei kemuni. Sa na via vaqo toka na kena irairai. Rogoca, na gauna ni ko sa ready kina na nomu tavioka yaca kei na ingredients, mo nanuma tiko na disi mo boroya kina na bata. Ke warai, na biu yani na tavioka yaca mo qai vavia, o na qai saga mo cavuta vaqo, sa sega ni rawa, baleta ni cava, kaukauwa. Okay, na vanilla sa drop taki qo e tolu. Dua, oi sa rua ya, o mix taka kena dua. Tolu. Mix taka tale na vanilla. Lei sa boi vinaka dina mai vei au na tavioka yaca qo. Awa, stop mada. Au sa na takica mada mo kania vanilla. Ka ria laivi mai me kua tale qai dua na tavioka me tu, me sa vo sara ga na beseni. Vakatepteptaka vaqo na sede, na liga e noqu na qo, totoka vakaoti. Na gauna ni ko sa na vakatavitavia kina vaqo, me form vinaka na tavioka qo, raica. Tavi, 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 vaka ga na tavi mana mai Rewa. Raica. Sa qai na condensed milk. Raica. Totoka vakaoti na kena irairai na vulavula ni tavioka. Qai vata na kala ni condensed qo. O, lei. A vaka ga na mixed vegetables. A sega ni waraka tu ga qo me qai ni vata na kena cheese. Mo katia vaqo na tavioka yaca me kena dregata. Vaka me dua e dreki, o the no sorry, na kena dregata. Sa qai qo na yacayaca. Kevaka sa mani levu nomu cheese, iko rawa ni yacayaca davo tu. Sa oti qai spread taka. Me biu yani dela ni condensed milk. Na tavioka yaca ni Vusia, raica na kena daumaka. Cheese qai vata na condensed milk. Au sa qai cawiritaka tiko vaqo baleta mo ni raica vinaka, raica. Vaka ga na ramalili ni Tebara Festival. Sa oti ya, au sa na qai biuta na nomu temperature ni ovani me 250 Celsius degree, 124 kilometers per hour. Sa oti ya, au sa na qai biuta na nomu ovani. Raica na ka e daumaka kina na ovani ni Vusia qo. Rogoca, au na qai vakaraitaka vei kemuni na kena isoqosoqo. Ia. Okay, sa oti ya. Iko sa na qai sogota. Raica qo. Sa sogota vaqo. Ke se tadola tiko ga qai cawiri. Na nomu cawiri ya. Iko sa qai lai dre qo. A raica. Sa qai loka vinaka tu qo. Me kua tale qai dua e tara koya na vuna mo boutaka kina vaqo. Au sa na qai waraka 30 na miniti. Na vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ka vakatalega kina vei Seniana Biukula. Na kena vakaraitaki tiko yani vei kemuni na icakacaka ni tavioka yaca. Ia turaga kei na marama, sa mai vakacuru oti na vavi tavioka yaca. Au saga tiko meu sereka na kena brace. Ko kaya naka tiko, na ovani ni vusia e daumaka duatani duadua. Baleta ni ko brace taka tale vaqo, raica, wana, kena doko ni vale. Ko ni dola vakakua de qai lutu na ovani, raica. Na gauna vaqo, iko sa qai release taka ni mamaca, raica. Sorova. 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 Ko qo se biu loma se circle na disi. Na ka e daumaka kina na levu ni tamata ra tu qo e vusia. E sa biu mai vakarabaraba baleta me keimami yadua kece na tikina. Tavioka yaca ni vusia. Ouch mama, ouch vusia. Ouch tavioka yaca. Ia ni bula vinaka tale mai na veiwekani ni sema tiko mai ena mataka edaidai. Sa na vakarau mai tovolei qo na tavioka yaca ni vusia kukubau Tailevu. Raica na totoka ni pae, na gauna sa vavioti kina. Na rairai ni cheese. Kerekere me musu mada mai dua na taba ni moli mo moku. Na kena kana vinaka. Sa na vakarau tovolea qo. Veisureti raraba tu yani kevaka vodo motoka mai, se vodo basi, se basikeli, se mani waqavuka, se lori ni yani vakatatalo. Na wekaqu, qai mai vusia, e daru mai kania vata. Tavioka yaca ni vusia, ouch vusia, ouch kukubau Tailevu, ouch mama. Ni moce.